wibawan dané Gusti Patih, sing ya kéto. Tangkilin, Dut, tangkilin, Dut. Turun, turun, Ratu. Dané Gusti Patih, durus-durus Ratu medal titiang. Parekan Ratu maka kalih sampun sayang. Jagi nyantos di isih medal. Durus, durus Ratu. Oh, tegak, tegak. Baik, Mas. Tegak. Nah, yén ada anak ané sing kelem utawi sing demen melajah, saluiring ucap semun dia itu cara cai modél. Cara cai. Awak demen melajah, ucap nang asing juga. Pada dunia kita belum. Jangan, ya, Ratu. Polis apa jalan sira né, kalian aduh. Duwé tanding karo ratu, jangan ratu, rak sira kan wani. Pikir kau situ, Beli. Nah, sapa medal ida? Watek sarwa prani, apa buin mawatek undek makejang. Iya. Sing ada bani. Sing ada bani bekebi. Siap. Antep di padang teki, mutul katu. Kayang padang teki, barang mutul. Sing bani, sing bani. Au. Tapi betul, betul. Makanya. Inggih. Yoyon kuning makan. Inggih. Makan tanpa dawuh. Wah, kau. Ah, ngiring ida masolah. Ngiring, ngiring, dané, Gusti Patih masolah. Nah. Lepas sirah. Nah, itu. Nah, bangun, bangun, nih. Jalan, jalan, jalan. Kadang-kadang kayak kota sih. Loh, yén sadina-dina saja liang énggal kayun Ida, ada ané sungsut kami. Tapi nika anu. Apa kabar tadi? Napi mawinan? Oh, teman-teman itu kan pengen Bali, apa. Coba duang tiban, Bli. Coba duang orang. Covid. Nah, melanda dunia. Né beciring bumi. Tadi sono. Orang nu merajalela sifat-sifat manusia. Kéto masih sing manut dengan madan pengajah-pengajah. Ané bener, ané bener, ané bener. Yang jenisnya Samsung S berapa tuh yang kata tuh ada? Itu kamu besar, kita nggak ribet lah. Ngedit bisa lah, tapi ngerekam bisa. Kualitasnya bagus gitu. Stabilisatornya lumayan harganya ya, gitu. Satu sekian. Udah berapa subscriber? Sané mangkin wénten minangkadi pangandikan Sang Raka Bhagawan. Pejuang itu ya. Pejuang subscriber ya. Nah, ini Sang Prabu Ananda. Berapa subscriber? Nah, nah, yo, ini urusan saya. Yang nonton per bulan. yang belum saya. Juga nggak dia aja yang banyak, banyak konten yang lain itu pikiran menurut dia sih. Makin terkenal. Yang kedua, tapi terbatas. Itu aja tuh. Nggak ada yang lain. Niki permasalahannya mangkin. Iratu uning ring wastane sing mawon.